platica qué le pareció este año 2017 que De está a punto de maravilla, terminar. de maravilla, porque Dios nos hizo que fuera así. No me estén Sí, flasheando. debe de ser. ¿Usted, Sena, cómo le fue este año 2017? ¿Qué le pareció? Pues este año fue casi todo el año fue de pruebas, de luchas, de enfermedades, pero pues con todo y eso, gracias a Dios, porque hasta ahorita Seguimos de pie. estamos aquí. Sí, gracias. Señorita Tati, ¿qué opina usted? ¿Cómo vio este año que pasó, que está por terminar el 2017? Pues este año estuvo muy bonito. Sí. Y hubo muchas cosas que aprender, cosas diferentes. ¿A qué años llegaste? Y que su papá ya está aquí, que ya no viaja tanto, ¿verdad? Sí. A ver, joven Ismael, ¿usted qué? No. ¿Cómo? Joven Luisito, ¿cómo vio este 2017 que está a punto de terminar en unas escasa media hora? Mirando a la cámara, joven. Ha estado muy regular. Ha pasado cosas buenas como malas. Pero siempre ha habido... Pero mirando a las cámaras, señor. No es muy necesario. Con las palabras es más que suficiente. Pero mientras haya fuerza y luz, todo va a salir bien. Sí, primeramente Sí. Dios, así será. Y usted, joven, que ya le quiere dar la tos, ¡Ay, señor! ¿qué me platica? ¿Cómo le fue este 2017? De maravilla. Sin trabajar. Con dinero. Que se encontró su teléfono. Y con iPhone. Con iPhone. Que trabajen los pobres porque yo Moto soy G5 rico. Plus. Que trabajen los pobres porque yo soy rico. Trabajen los pobres porque soy rico. Y que viva la familia Burrón, dice. Y que este año que viene también sean igual de ricos que yo. Pero que no les vayan a hacer rico. Abur. A ver, usted, señora Sara, ¿qué opina de este año? ¿Qué opina de este año 2017 que está a punto de terminar? Para este año, ¿cuáles son sus gracias a palabras? Dios, que este año me vaya mejor que este año que pasó, que me vaya bien y que todo salga bien, primeramente Dios, y que pues que Luis salga adelante y termine su carrera, primeramente Dios, y todos mis hijos salgan bien en este año. Les vaya muy bien a mis hijos, a mis 4 hijos. Y que al mayo que ya en este año le vaya muy bien a él también. Ah, muy bien. Primeramente Dios. Muy bien, ahora te grábame. Berta, Ahora tú. que le Ahora aquí. vengas al flash. Grábame aquí. ¿Me Ahora. entiendes? Yo mis palabras, Nada, que no salga. que yo estoy feliz por la familia que tengo. Y La que familia Burrón. Que Dios me los conserve con salud. A todos y cada uno de mis hermanos y todos mis seres queridos, los hijos de cada uno de mis hermanos, que unos no pudieron estar aquí porque tienen cosas que hacer, pero yo, de donde estén, les mando un abrazo muy fuerte, porque los quiero mucho. A todos mis sobrinos, los que no pudieron estar aquí ahorita presentes, les doy un abrazo donde quiera que estén. Un saludo le mando a mi Paquito, donde quiera que está, y mi hermano Tito, y Mari, a Marcos, que no pudo estar ahorita, yo creo vendrá mañana, Pablito, que siempre está por allá en la camioneta, que no quiere que lo graben, pero ahorita lo traigo para acá para que salga en las cámaras. Ahora lo traigo del A todos mis hermanos, a todos. A David, que está aquí presente, y a todos. Yo estoy feliz por la familia que tengo y porque todavía tengo a mi padre, que ya pasa de los 100 años, y tengo a mi mamá y todos mis sobrinos, que los quiero mucho. ¡Corte! Ahora ¿quién va? Ahora vamos a ver. Apágale con el rojo. No, porque todavía sigue. ¿Quién sigue ahora? Nacho, ¿cuáles son tus palabras? ¿Dónde? Es que yo no sé dónde va. Sorda, cabrón. Párate. Está ya el flash. A ver qué dice. Joven, Guau. ¿cuáles son sus palabras de este año que pasó, 2017?
17, joven. ¿Palabras? ¿Cuáles palabras tienes para el 2000? A ver. Pasó? ¿Cuáles son sus palabras? Aguas que van a quemar el teléfono. Nada. Este año está a punto de terminar y principia Todo el tiene un principio 2018. y un fin. Vamos por Bruce Lee y vamos por limpiar todo tipo de sangre. Y más de la familia Burro. Y ahorita no doy autógrafos. Vamos a filmar al Pablito. Pablito, ¿qué opina usted? ¿Qué opina usted de este año que está a punto de casi 15 minutos a terminar? ¿Cómo le fue? ¿Cómo se ha sentido? Muy bien y feliz año a toda la familia, a todos los hermanos. Sí, Pues que nos vaya bien el año que viene. sí, eso sí. Saludos a todos. Sí, gracias, hermano. A ver,